រាល់សម្បត្តិធម្មជាតិរាល់នៅលើដីក្រោមដីស្អីស្អីនៅលើប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងគឺជារបស់លោកហ៊ុនសែនទាំងអស់តែម្ដងមិនមែនរបស់អ្នកណាអាចថាយកបានទេគឺហ៊ុនសែនយកទាំងអស់អត់ទេហើយយកទៅបែងចែកឲ្យអ្នកនេះអ្នកនោះចឹងទៅដើម្បីរកស៊ីចំណេញលុយចំណេញកាក់គឺលោកហ៊ុនសែនប្រមូលយកមកចឹងហើយបើសិនជាអុកញ៉ានឹងមិនព្រមតាមមកការបញ្ជាតាមអីរបស់លោកហ៊ុនសែននោះលោកហ៊ុនសែនអាចចោទលោកអុកញ៉ាឬក៏មន្ត្រីនោះចាប់ដាក់គុកដាក់ច្បាប់ចឹងទៅមានទោសដោយលោកហ៊ុនសែនជាអ្នកចាប់តែម្ដងអានឹងជាអ្វីដែលយើងឃើញដោយបញ្ជាតឡាការអាយ៉ងរបស់គាត់នោះគឺទៅចាប់ទៅចងចឹងទៅឥឡូវសូមស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាមុននឹងដល់លោកយ៉ាងទៅគឺមានមតិយោបល់របស់ប្រជាជនប្រសិនបើថ្នាក់ដឹកនាំរបៀបហ្នឹងរងថ្ងៃនេះប្រមូលមកទាំងអស់អាឆ្នេរសមុទ្រដែលល្អស្ដាយយកខ្លួនឯងអាឆ្នេររៀមដែលល្អយកខ្លួនឯងអាភ្នំណាដែលមានប្រយោជន៍ទៅយកខ្លួនឯងកោះណាដែលល្អល្អកោះពេជ្រយកខ្លួនឯងក្រុមហ៊ុនស្រាបៀក្រុមហ៊ុនទឹកសុបអីប្រមូលខ្លួនឯងសិនទាំងអស់ហើយអាព្រៃឈើនឹងប្រមូលយកមកខ្លួនឯងទៀតអារ៉ែនឹងប្រមូលមកខ្លួនឯងទៀតយកមកតែឯងអង្គការមួយចំនួនរដ្ឋមន្ត្រីមួយចំនួននឹងមានហានិភ័យជាងខ្ញុំផងហេតុអីពីព្រោះខ្ញុំដឹងថាថ្ងៃណាមួយគេប្រមូលយកថែមទៀតដូចតែខ្ញុំទៅទីហោបងប្អូនឯងចឹងហេងពៅប្រមូលចាំបោះគូដែរមឹកតារាអីហ្នឹងប្រមូលទ្រព្យសម្បត្តិងួនសឿងួនអីហ្នឹងយកមកអស់ហើយអ្នកធំល្មមល្មមហ្នឹងគឺថ្ងៃណាមួយដែលជាប់ម្ទាក់គឺអស់រលីងតែម្ដងអាហ្នឹងទៅភ្ញាក់ខ្លួនថាប្រទេសដែលមានច្បាប់ហើយអត់អនុវត្តច្បាប់ធំទៅគឺវាហានិភ័យមិនថាអ្នកទូចទេមិនថាអ្នកសាមញ្ញទេអ្នកធំមានហានិភ័យជាងយើងទៅទៀតអញ្ចឹងហើយបានគេមិនចង់ឲ្យប្រទេសស្ថិតនៅក្នុងហានិភ័យនឹងទេគេរៀបចំថាអ្នកណាដែលធ្វើល្អគឺបានល្អអ្នកណាដែលធ្វើសុចរិតគឺបានសុចរិតអ្នកណាដែលខូចប្រព្រឹត្តបទអាក្រក់ត្រូវតែជាប់ពន្ធនាគារត្រូវតែមានទោសអានឹងបានយើងជួយបានអានឹងជាអ្វីដែលលោកមនុស្សកែមលីគាត់បានបន្សល់ទុកនៅពាក្យដែលទាំងអស់នេះគឺដូចជាផ្ដាំផ្ញើទៅដល់បងប្អូនរបស់យើងជាបរតខ្មែរយើងទូទាំងប្រទេសតែម្ដងឲ្យដឹងថាអ្វីអ្វីទាំងអស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគឺជារបស់តកូលហ៊ុនគាត់បែងចែកទៅណាជារឿងរបស់គាត់ដើម្បីឲ្យអ្នកនឹងរស់ស៊ីចំណេញមកគឺចែកមានន័យថាគាត់អ្នកបញ្ជាដោយបងមេធារាលើកឡើងអញ្ចឹងថាលុយកាក់គាត់អ្នកបែងចែកឲ្យទៅក្រុមហ៊ុននឹងទេហើយយកប៉ុណ្ណេះអញ្ចឹងមានថាអ្វីដែលយើងតាក់ទងនឹងការចាប់បង្អកក្រុមសម្បត្តិរបស់លោកឌីយ៉ុងផាត់វាជាការកាត់ជើងឆ្វេងមួយដៃឆ្វេងមួយអញ្ចឹងនៅតែដៃស្ដាំជើងស្ដាំទេទុកឲ្យបងមេងចារានិងលោកយ៉ាងសង្គ្រឿនអ្នកកាត់ម្ដងដើម្បីអស់តែម្ដងនេះមានន័យថាអ្វីដែលលោកហ៊ុនសែនគាត់នៅបន្សល់គឺចិត្តដល់ពេលលោកហ៊ុនសែនហើយតែត្រូវគេហៅថាដាក់តនកម្មពីអាមេរិកបាទឥឡូវសូមគ្រប់ជ័យលោកយ៉ាងសង្គ្រឿនតកតងនឹងវិធានប័ត្ររបស់យើងលើកនៅថ្ងៃនេះគឺតកតងនឹងរាល់អាជីវកម្មមុខរបររស់ស៊ីនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគឺមានថានៅក្នុងហ្នឹងគឺអ្វីដែលបងមេជារាលើកឡើងគឺមានថាលោកហ៊ុនសែនចែកអូឡូថាអ្នកចែកឯងតាមពិតគឺថាភាគហ៊ុននៅក្នុងក្រុមហ៊ុនហ្នឹងគឺមានថាមានលោកហ៊ុនសែននៅក្នុងហ្នឹងនៅពីក្រោយក្រុមហ៊ុនទាំងអស់ហ្នឹងអានេះជាអ្វីដែលយើងលើកឡើងប៉ុន្តែអ្វីដែលបងមេជារាលើកឡើងគឺមានថាគាត់ថាក្រុមហ៊ុនទាំងអស់ហ្នឹងគឺលោកហ៊ុនសែនជាអ្នកចែកឲ្យទេព្រោះដោយសារឲ្យឯងចេញមុខឲ្យឯងចូលឈ្មោះរោប៉ុន្តែដល់ពេលលុយប្រមូលបានឲ្យឯងប៉ុណ្ណេះដើម្បីឲ្យឯងហ្នឹងគ្រប់គ្រងក្រុមហ៊ុនបន្តទៀតប៉ុន្តែមានឈ្មោះជាប្រធានហ្នឹងគឺគាត់តែជាប្រធានតែគេចាត់តាំងឲ្យចូលឈ្មោះទេហ្នឹងអាចជាអ្វីដែលយើងលើកឡើងបាទឥឡូវសូមគ្រប់ជើងចំណាប់អារម្មណ៍ពីលោកយ៉ាងសង្ឃឹមតើក្រុមហ៊ុនធំនៅស្រុកខ្មែរតើនៅពីខាងក្រៅក្រុមហ៊ុនហ្នឹងមានលោកហ៊ុនសែនជាមេខ្លោងអត់អាហ្នឹងអ្វីដែលយើងចង់ដឹងពីលោកមតិរបស់លោកយ៉ាងសង្ឃឹមវិញបាទសូមគ្រប់ជើងបាទបាទសូមជំរាបសួរដែរហើយក៏សូមអភ័យទោសផងដែរដែលខ្ញុំចូលយឺតដោយសារបញ្ហាបច្ចេកទេសខុសបច្ចេកទេសបន្តិចតួចបាទតាក់ទងនឹងប្រធានបទរបស់យើងដែលបងលើកឡើងមិញហ្នឹងគឺថាតើរាល់អាជីវកម្មរបស់អង្គការនេះមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់មេដឹកនាំបច្ចុប្បន្នសុទ្ធតែមានភាគហ៊ុនរបស់លោកហ៊ុនសែនមែនដែរទេបាទនេះគឺពិតជារឿងពិតប្រាកដគឺពិតជាមានមែនគឺពិតទាំងអស់បាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ដែរពីព្រោះមានវីដេអូដែលបងបានលើកខាងដើមមកដែរហ្នឹងគឺថាសូមបើតកតឹងនឹងសម្ដីមាសរបស់បណ្ឌិតកែមលីគឺអត់ខុសទេណាគឺសូមបីតែវាំងដីវាំងស្ដាច់រាល់ថ្ងៃនៅហ្នឹងណា
đại viang bọc mai dương nó bờ sân chỉ hôn sai trăng mà lấy cùng lấy ban tiệp bị cua hôn hôn sai ban lượng lái hao nhé biện thà viang nó ban này đây được không cùng hôn sai nữa hôn sai trăng dây tha bơm mẹ ra một con bốn hơi chân bốn nó cứ chỉ snap đây và quạt tặng ông là tu trang của tê cam chiến đằng chẳng cứ quạt cứ chưa được quạt quạt tặng ông số bay tàu viang sai chẳng cứ quạt nè đại tu ban chơi cho con nào anh ấy cái trong sông lấp đây tiện tương cho nên là xa rồi bỏ bên được cam lấy lớn chẳng quân sai của ban phải chạy đấy tham bơm mẹ ra nó cứ chiều ca được non bỏ quạt chẳng cái này cứ quạt bấm khoan nơi của quạt xa đại ca được non làm bơm mẹ ra nó cứ tam cá bứt mình men quạt thì nó cứ chịu đứng quật và còn tay quạt dầu máu quạt miền bịa cầm nước mùi tiền hà nét nét cứ chỉ nét này tôi xây vào quạt xa và chẳng à cầm nước được thao kiếm nè nè chẳng hỏi quạt ai cầm play của quạt xa bàn được không chẳng quạt hợp biệt thạc nét nét cứ chỉ nét tôi xây vào quạt xa chẳng quạt trong xây mấy cái bàn này lại nó cứ quạt trong xe mấy cái bàn này chẳng mình mới chỉ cả bứt tê bàn này là quạt trong cổ khoan đan của quạt xa mấy cứ xé trở lưỡi quạt ở quay cứ quạt chỉ nét phút thao tăng ngọt chẳng lại nâng cứ dương cua tạc đằng cứ sùm tay bỏ quạt vật hao cái lạnh chạy tâm đồng thiên bọt dưỡng dương mình bộ sai cái việc thiên bọt nhưng dây bị không có thiên bọt mình chẳng thiên bọt này cứ chiều rương chạy sáng được không à sống cung không ai nế mình tha mình trầy mình tha ốc nhà mình tha ai ở đâm mình tha à chi và cô chung mình tha trông sơ lập bắt một trầy mình tha một trầy đi ca chìa bởi lý thì hiên chia pet rồi có chia kru bằng riêng thế bà sân chia nè mình quan trọng hôn sáng mình phụ tâm hôn sáng cứ mình ách châu chương được nông vật tích cầm của chị bán tì nít và chết ở khuyên tha ở quay tiền off cứ sức tài chia cùng nứt sức tài chia các mình chia vào hôn sáng sức tài chia chồng nách đại hôn sáng nơi không nâng tiền off bà chẳng bán này tha tiệm tôn nâng cao phụ đô rô xin bỏ ốc nhá cứ sắp tay miên phiện quân rồi bỏ con sáng xong bây tay ẩm phơ bỏ vào lùi nế bỏ miên phiện quân rồi bỏ con sáng xong bây tay bỏ quân tổ lạ ca đại kênh bỏ vánh có miên phiện quân rồi bỏ con sáng dương mưa khơi hay nế miên ấy ghế tổ lạ ca miên là mê thư vị mạng sật miên mê thư vị mạng chật còn tay dương có đăng này thả lúc con sáng có chia mê thư vị mình này để hai một mê thư vị cất là vua nế chẳng dương cất cơ mờ nế quạt chiết chiết cúc cách ca thằng ao nè nè quạt miền là bật đất vì cái vua này chụp bạc nắng chẳng lại nó quạt ai chiết chiết từ không bật quan từ là cả ban giang nghĩa nè và sân chỉ dương sập sai trái chiết đây nè quạt bằng plain thằng ao được không bật mãi nè chẳng bán này thá cúc cầm hôn cúc away thằng ao mình thả ốc nhà ai làm lại không được rồi nắng cứ sập tài miền chồng này không sai chẳng quạt ai bấm plan group bài giảng tam ca mình chia bỏ quạt bờ sân chia mình thư cám quạt cầm tịch mà hai quạt mình quạt cầm tịch nhất biết thằng cầm tịch nhất cứ bấm bắt mua bấm bắt cầm hôn nâng tay mà đỏ và u thì họ thằng cầm hôn dừng cầm hôn thông mũi cầm hôn air front bạn này thằng berlin junho on đại chiến ở siem reap nâng cứ miền chồng này kiểu bỏ rang còn tay bỏ rang vía thưa tam à cách sân nhà này cho bác con đã chết vì mình thưa tam hôm sáng này chẳng hôn sáng ban bẩm lan nhé cầm hôn nước độ từ ao ấy cầm hôn chân nhé chẳng cái lấy nấy dân mình chết tha xua tha ca được nó bao lâu hôn sáng nữa tài quát thưa tam cách sân nhà này răng vị này dục cho mối đấy ớt đấy cứ ớt đấy cứ quát do cầm hôn nước một thứ tam ở vậy để quạt chẳng bàn chẳng hỏi cầm hôn này nơi cầm chiếc mình ai châu trường bàn đi chẳng có bàn cứ miếng cà khát khăn những khát chẳng bàn lúc hôn sáng độ cầm hôn nó mà áo chân mình nhé vì phố lúc hôn sáng từ tu kho của giáo bị chân là lấy dương 700 lần dưới tới ốc nhát cặp bách cặp bói tại hôn sáng tay tăng này tay tăng bị prem hạt sát xong bây giờ prem hạt sát của hôn sáng bị chia ra chẳng có lấy nó hơi đại dương phải chạy tha ở vậy chẳng không nơi không cầm được chia sất tài miên chồng này hôn sai nè dương chồng vậy thà cầm hôn thốt lồng đập bị phục lộ có hôn sai cục cầm hôn sai mình ao ý ngọc châu chưa chơi là không cầm bị chia chấn hôn sai ai bằng quan trong hôn đồng bàn đòi ở mình ao ý ở anh ở quát cho bà con đại chiến này lừa đầy cầm bị chia tiền chấn cái lại nghĩa
cứ chỉ ca bằng plan được không nhau nét thôi giờ dừng mưa tới vén là lỡ bãi chứ bây giờ chôn mưa vén là vén hoàng ấy nữa viết nên không quên nữa cứ miếng ca khôi khát tập bầu nét thôi tập bầu nó khát vào mắt cái tết tăng vì tam trong lứa tăng vì pi quan đọc bằng vầy nữa ớt chua chua này vén ớt tập bầu nó cứ ớt chua chua nước tập lâu nha của thương sông cạn lâu mình tách sông cạn lâu tách à lâu vén nó chia cam sân bao lâu hơn sai này ta đời xa ba chục bao nó đời xa lâu hơn sai cứ bật thiên cầm bực xa rồi thầm một đôi nhé ông bật thiên cầm bực xa đom này nó cứ lâu hơn sai chia sân đại vậy chẳng vén nó chia vén là bao lâu hơn sai của nó bà nó ngày chia với đại dương khơi ấy đời xa bảy mạc sát ăn đâu cứ lâu hơn sai nó cứ chỉ nhẹ cầm cầm chỉ nhẹ căn cam tra mình chia mình tranh cho lâu hơn ăn được khơi đây bên mà chậm nuối đó nè à chắc à lâu vang nó chứ vang bao lâu cũng thay đây bà này này bà chơi vào đây bà nhom cô đang này thì cô khôn sai quạt hoa ngái nó quạt tàu chân có ăn là mình tí gì bà hoa ngái trong từ tám năm nay có ăn biết đó bà mình men từ thấm mà sách thay đấy vậy bà quạt trong từ tám năm nay ăn biết nó bà lại đi dương cua thì vô lại chân bà này tham vì ăn ngay nó cứ sợi chỉ lột bọc quá thôi bà hao giờ chạy tôm dương mới là lấy dương mới là lấy thật nhau mà vì miền sông mặt được phim đó sao nông còn tay là dương mưa à chậm nãy tối tối mình dương mưa bờ sân chiều vì say sập bạc anh ấy trong dương say tối tối đấy ca đại chư riêng dương chư riêng bờ sân chỉ dương chư riêng hiệp hòa vì ấy ấy thôn thiên thoa mà chia đấy cứ ở miền đấy còn tại bờ sân chỉ lược chương ta sầm tay không sai đấy chiêng lược chương á tục tập ở của ruột rồi cứ thấy tại nét nó chỉ nét chỉ này dương mưa mây say mà nét là sơ sơ lá chiêng đấy miền kia chiêng của ruột chiêng phong còn tại ắt tận đấy mình quan trơ mình lược chướng hôn sáng chẳng hôn sáng ắt ao rung vô an ắt ao thạc vi ca chung thạc ca thì nhé chẳng cái này nó cứ bị chết tha mình mới được thấm ốc nhá đi nó đọc này sơ là phát tiệt đấy thôi cái này nó cứ trong bị chết nó cứ việc miên rương sơ đấy dương dây bị bay máu dây mình ăn thì con tay quản ha ni mình men kịch bị chết đi nhé cứ kịch bị bọc cố kịch bị cua sa này dùng nhé xua tha bất tiết chiết hình chấm mến đôi mắt đây nè ở lớp trong lớp ưu thơ mỗi chắc bờ sân chỉ tẹt tông năng hướng mùi ưu thơ tha dương miên lui đập mơ nữa là nè dương miên lui đập mơ nữa là bờ sân chỉ dương chấm nai đập mơ nữa là nè ta chấm nai là biết mấy đặt bấy ở kho bây giờ bàn chơi một phần ở lớp trong xua là khu mười ta bờ sân chỉ miên thạo với ca rót miên đập mơ nữa là ta dương chấm nai là mấy ở bàn kho bây giờ giang từ lung từ liề ta chấm dương thứ ấy bờ sân chia à vậy để trong kết tham thầm nè bờ sân chỉ mình lối bờ lục bờ thiên xong đường xí nè để quạt cloth thôi chia cả xuông ở đây một thâu tẹt tông chùm môi lối cả nó cứ quạt với chả đó quạt do từ vinh vô tẹt tông chùm môi nâng cả bắt đầu hàng chê nhà tra cà prã quạt đăng hàng chê là ngày nay chắc không mặt ngay bờ sân chỉ lối đọc mớn còn ai cho ban ai đó mà mớn được còn mà muốn pram được còn pi mớn đâu tam ca vinh vô ในการตุ้ตีอัตราประโดประลางหรือก็จบอันนั้นคือการศึกษาบอกว่าเรือทีมชาติจะไปเยอะอันนั้นยมจังเย็บีจะต้องโลกเทียนสมที่ก่อนครอบยมครอบเคยชนะได้บอกว่าคือหล่อเหมือนกันก่อนเจศึกษาซีจุ่มเร็วแต่ต้องสถานที่แบบเศรษฐกิจทีแรกนั้นอันตรายจีดบ่าไงแล้วจำบอกยังนั่งใจได้บ่าคนไทยลูกคนสายเธอเข้าไปอีกจังนะbờ sân chỉ quạt miền núi đập mơ nửa lá quạt đập thường chẳng ấy quạt tinh lán thưa tia và quạt cụ thó nè con tay bờ sân chỉ khi với nhá khi ông nhớ từ thưa pet nè rồi có thưa sả lá liền bờ dương thưa pet một đôi sọc phép muôi nè dương ách mầm rỡ ao bị chia chốt ban một rốt mơ nè nè nơi nó khum nâng kéo khum nâng có ai thở bán này nè trong bàn này kho bờ giáo nó về thông thế nè nè vía mầm rỡ tiếng bọc lớp pet hay vía mầm rỡ ao giờ bộ chia chun tiền khum nâng hao sọc xây xây nhất trong cả tam nâng của ai chia ba này chắc đọc mơ nó cứ bầm rỡ ôi bị chia chun rốt mơ nè của bàn tay bờ sân hôn sai với miết đọc mơ quạt giờ từ tinh lan chi tại đi nè hao bị xây nâng thế nào đặt nón này cái nào bạn chia chun là tinh lan chi tại đi chẳng hỏi hao bị xây nó cứ ầm pưa phục ở lối với cả lần chẳng nè dừng khơi hao sọc bây giờ cái cây cái mình lan chi đây nè mình men thâm ta mà chặt cái cây cái của mình lan lo này dừng mưa bị mấy mấy đấy nè kì miên là cầm lan kì đấy à thay thay nó dùng mưa vay số bốn kì lan kì miên tràn bọc thế na kì đã từng nghiệp na rót rơi hay kì tăng vị phô an kì tha kì thứ đầm na tây na từ sơn na na hạt xiêm riết với na này chẳng dừng kịch nè lối đập mơ được nia nè
10,000 ដុល្លារមួយគឺបំរើឲ្យផលប្រយោជន៍ប្រជាជនរាប់ម៉ឺននាក់ណាមិនមែនតែតាមមូលដ្ឋានកន្លែងហ្នឹងឯងកន្លែងផ្សេងពេលមានបញ្ហាឬក៏គ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ក៏អាចទៅព្យាបាលនៅកន្លែងហ្នឹងឬក៏កូនកូនបើធ្វើធ្វើសាលាវិញពីជាជនមួយចំណាក់ស្រុកពីទៅស្រុកមួយក៏អាចពង្រៀនអាចចូលរៀននៅសាលាហ្នឹងបានប៉ុន្តែប៉ពួកនៃតកោហ៊ុនគឺបំផ្លាញថវិកាយ៉ាងច្រើនណាស់ដោយសារហ្នឹងយើងគិតទៅ cứ việc cất tai phí phó bà giáo này ở bậc cuối rưỡi của bạn cụ thể cứ bây giờ tình là giờ từ tình đầy bằng plan chia bỏ tiền đấy bằng rơi phó bà giáo tới bạn cụ việc thì giờ tới thưa tè nè hồi xưa tha bờ thưa tè mà liên là pi liên là xưa tha phó bà giáo đang ban đối đại khi ông gì đấy cứ ban tất công cô sát còn muối bằng phân nẹt năng tê nè nè xây cái châu bán tiền diêm châu tâm bán tiền áp tiền thưa họ liên là nó châu toàn bán tiền đấy បើសិនជាយើងធ្វើរបស់ជាសម្បត្តិសាធារណៈនោះយើងបំរើផលប្រយោជន៍ឲ្យមានភាពងាយស្រួលយ៉ាងច្រើនលើលើអញ្ចឹងពាក្យដែលខ្ញុំនិយាយនេះចង់ដឹងទៅដល់ថ្នាក់ដឹកនាំគ្រប់លំដាប់ថ្នាក់ពីលើដល់ក្រោមគួរតែប្រើថវិកាឲ្យមានផលប្រយោជន៍ឲ្យទូលំទូលាយណាកុំបំរើតែគ្រួសារនិយមបពុនិយមណាវាបំផ្លាញវាខាតប្រយោជន៍យ៉ាងច្រើនសម្រាប់ប្រជាជនខ្មែរណាមិនថាបច្ចុប្បន្ននេះណា ទៅដល់ថ្ងៃអនាគតទៀតណាពេលដែលយើងមានថាវិការគួរតែប្រើគិតផលប្រយោជន៍នៃសមាគមនៃសហគមន៍យើងនឹងឲ្យបានទូលំទូលាយបន្តិចណាប៉ុន្តែហ៊ុនសែនអត់ធ្វើយ៉ាងទេមានតែការកេងប្រវ័ញ្ចពុកឲ្យលួយពីប្រជាពលរដ្ឋណាមិនថាដែលយើងនិយាយថាហឹម ឥឡូវមានអុកញ៉ាមានអីអីហើយណាហោស៊ីហើយបោកប្រជាជនមានភៀកហ៊ុនសែនហើយប៉ុន្តែអាក្រុមហ៊ុនបោកណាអាក្រុមហ៊ុនបោកណាលួយប្រជាពលរដ្ឋណាក៏មានភៀកហ៊ុនម៉ាណែតហ៊ុនសែនពូជហ៊ុននឹងទៀតណាវាសាហាវរបស់ហ្នឹងអាបោកប្រជាជនក៏មានភៀកហ៊ុនសែនលោកសុខឿនខ្ញុំសូមចូលរួមកន្លែងនេះបន្តិចតើតើនៅអ្វីដែលលោកលើកឡើងថាបើសិនជាមានលុយហ្នឹងក្រុមមើលដុល្លារគាត់យកទៅទិញផ្ទះទិញអីហើយគាត់ បើសិនជាកម្រិតបោះលោកឬក៏កម្រិតបោះមនុស្សជាតិណាមនុស្សដែលមានគេហៅថាចិត្តធម៌គេយកទៅសង់មន្ទីរពេទ្យដើម្បីព្យាបាលមនុស្សរាប់ម៉ឺនរាប់លានអ្នកនៅទូទាំងប្រទេសហ្មងអាហ្នឹងកាលណាយើងសង់មន្ទីរពេទ្យគឺយើងអាចជួយបានប៉ុន្តែខ្ញុំមានមួយតកតងនឹងរឿងហ្នឹងដែរអ្វីដែលលើអស់សំណើចហ្នឹងគឺយើងមានពេទ្យមួយពេទ្យនៅបាត់ដំបងគេហៅថាពេទ្យ emergency ហ្នឹងបងប្អូនអ្នកនៅបាត់ដំបងផ្នែកអាចធ្លាប់ឃើញហ្នឹងពេទ្យ emergency ហ្នឹងគឺជាពេទ្យជំនួយរបស់ប្រទេសអូស្ត្រាលី ពេទ្យនឹងគឺព្យាបាលមិនយកប្រាក់ទេឲ្យតែជំងឺដែលតកតងនឹងជំងឺគេហៅថាគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ដែលបាក់ដៃបាក់ជើងបាក់ស្អីអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែនៅពេលដែលពេទ្យនឹងព្យាបាលជំងឺនឹងទូទាំងប្រទេសមិនថានៅក្នុងអ្នកនៅក្នុងបាត់ដំបងអីទេសូម្បីតែមកពីពោធិ៍សាត់បន្ទាយមានជ័យសៀមរាបឯណាឲ្យតែមានបញ្ហាហ្នឹងគឺអាចទៅព្យាបាលពេទ្យនឹងដោយមិនបាច់បង់ប្រាក់ ប៉ុន្តែហេតុអីបានជាពេទ្យនឹងត្រូវការត្រូវរងនៅការប្តឹងពីពេទ្យឯកជននៅក្នុងខេត្តបាត់ដំបងទៅវិញដោយសារមិនពេទ្យនឹងអត់យកលុយទីផ្សារគេហៅថាទីផ្សាររលុយពេទ្យឯកជននៅខេត្តបាត់ដំបងនឹងត្រូវបានបិទទ្វារអត់មានដំណើរការដល់ពេលហ្នឹងគេត្រូវប្តឹងឲ្យពេទ្យនឹងបិទវិញនេះជាអ្វីមួយដែលពេទ្យ emergency គឺមានគេហៅថាសោកស្ដាយណាស់ដែលគេខំថាទៅជួយប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរបែរទៅជាគេហៅថាពលរដ្ឋខ្លួនឯងទៅជាប្តឹងពេទ្យមិនឲ្យទៅព្យាបាលពលរដ្ឋខ្លួនឯងនេះជាអ្វីមួយដែលយើងសោកស្ដាយណាអញ្ចឹងបានថាជំនន់របស់លោកហ៊ុនសែននេះគឺអត់គិតឯងខ្មែរជួយខ្មែរទេគឺចង់តែធ្វើបាបគ្នាឯងតែម្ដងអានេះជាអ្វីដែលយើងឃើញហើយចុះគ្នាអត់លុយមិនគ្នាទៅពេទ្យដែលអត់គេហៅថាពេទ្យឯកជនដែលអត់លុយហើយបើសិនជាបើមានលុយវិញអាច អញ្ចឹងនេះអាចសួរដែលបងតៅពីបានទូបងតៅពីតើនៅក្នុងពេទ្យនៅខេត្តបាត់ដំបងនោះមានពេទ្យឈ្មោះ emergency ហ្នឹងហើយបាទខ្ញុំសូមចូលរួមប៉ុណ្ណឹងដោយសារហ្នឹងជាអ្វីដែលយើងឃើញជាក់ស្ដែងតែម្ដងបាទខ្ញុំចង់បន្ថែមដែរបងដែលខ្ញុំលើកឡើងសូម្បីតែខ្ញុំលើកឡើងពីដែរមកថាសូម្បីតែពេទ្យសូម្បីតែគ្រូវាគ្រូអប់រំក៏ដោយគឺគាត់តែងតែយកចំណេញណាអញ្ចឹងបានន័យថា បើមិនមែនជាបណ្ដាញរបស់គាត់ទេណាមិនមែនឲ្យចំណូលរបស់គាត់ទេគឺគាត់មិនឲ្យតម្លៃទេអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យពេទ្យនឹងអត់មានការងារ
đại thui đội quân chết á chẳng quạt cô bị chụp con tay bờ sân chia pet mũi đại miên à nơi đuôi giờ pet nơi cơ anh chẳng sao ta miên chấm nãy hôn sai nó cứ hôn sai độ vô chấm nành ba để tham miên phiền chấm nành tháo bờ sân chia kêu bờ riên xuống abro mình nè quạt ai lẹt một tay group khum group sập group khai nè lẹt một tay á bị thật lẹt nó lẹt mua máu làm bay dọc lối nè hao xua tha và thiên mình ti rứa cột xuông nhưng thay đọc xuông nha hiên lẽ này ở đây hiên đấy bởi miên chậm nay không sáng phải chia đi ba cứ ở miên chân lại nó hói đây khi ông chọn phải chạy thà xong bây đặt xuông ở rúng còn lúc hôn sáng nè lúc hôn sáng thơ vị thì dốt do chậm nay này nè